Ganz ruhig. Das Gute an denen, die sich um die Uhrzeit in diesen Höfen hier versammeln, is jo, dass mer uf de ganze Welt ewig Leit trifft, die net fertig werden. Ne? Mer sieht immer Leit, wo, ach, ich brauch noch e Weil, das geht net so schnell. Ne? Mancher braucht länger. Mir kennen länger, seht ihr. Ihr seid hier genau richtig. Das is manchmal, vor allem nachts, en kleiner, aber wichtiger Unterschied, ehrlich. Zwischen länger brauche und länger kenne. Hinne aus zu us. Das nächste kleine Stick is Stick für kleine Pälzer. Und das is das Schäne an Konzerte, die mer tagsüber spielen. Es sin als mal Kinder do und Jugendliche. Und mer werd manches Mal sich erinnern, wie das war, als mir jung waren. Mer hot zu der gesagt, oh, pass uff, dass do nix passiert. Ja, geh noch mal zu, aber du weescht, ne, halt, nemm der do e Gummische mit, ne, ich bin Katholik, ne? Trotzdem hab ich heit noch e Gummi, aber e schwarzes. Seht ihr? Ja, so. Jetzt seht ihr Sänger ohne Gummi. So sieht das aus. Un mer hat gesaat, wann do was passiere tät, des tät der die Hoor vum Kopp fresse, ne? Die Mark wär nur noch 50 Penning wert, des tät der die Nacht zum Tag mache, des kreischt die halb Nacht un so. Un trotzdem, erinnert eich, zumindest die Männer, für die ich hier spreche kann, sin mer doch Männer iwwer diese Bettkant driwwer gstiege, hän alle Warnunge in de Wind gschlaa, weil mer gewisst hän, die Welt braucht neie Pälzer, seht ihr. Das war doch das, was uns angetriebe hat. Es fahrt doch net e Vertel vun dem Land morgens iwwer die A6, iwwer die Rheibrick, weil uns die Palz net ernährt. Mer täten annerscht aussehe, weil uns die Palz net ernähre tät, bräucht mer kein Silhouettenoptimierungsprogramm oder so was als mol im Winter an uns angedeihe losse, sondern es is doch so, dass die Welt neie Pälzer braucht. Seht ihr, das muss mer doch mol wisse. Un noch e lange Wocheend wie jetzt in eener Reih, do kaut sich doch halb Mannem die Fingernägel ab bis an de Elleboge, weil die denken, ja, hoffentlich kummen am Montag die Pälzer wieder, seht ihr. Un das war der Antrieb, der uns alle Warnunge hot in de Wind schlage losse, um iwwer diese Bettkant zu der Frau deines Herzens zu steigen und zu sagen, komm, loss uns neie Pälzer mache. Hätt mer uns vorher gesaat, wann du neie Pälzer machst, hän die dieselbe Fetz im Hern wie du. Die fangen mit demselbe Quatsch an wie du. Mer wären zumindest gewarnt gewese, das hot mer uns awwer net gesaat. Un deswege is das nächste Lied zu spät. Das heeßt net resigniere, es heeßt nur erkenne. Für die Kleine un für die, die noch Kleine haben oder die, die noch Kleine wollen, e sehr aufschlussreiches Stück.